Hi students, welcome back to my channel. This is Alina Athar and I'm a lecturer in Food Science Department. I have done my MSc in Biosciences. So today we are going to be studying chapter 3 of class 6 science, which is fiber to fabric. So if you want to get into this series of daily chapters, like I'm teaching different chapters daily of class 6. So first we are going to be completing the class 6 syllabus. So we are here on third chapter today. So let's just begin without wasting any time. Introduction to fibers. So what are fibers? Fibers basically they are long, thin and flexible thread-like structures that can be spun into yarn and then woven or knitted into fabric. They basically form the basic building blocks of textiles. And so fibers basically क्या होता है ये they are like thread like structures. Okay, तो इन्हें जो यार्न इन्हें जो है एक यार्न एक मशीन होती है so उसके अंदर इन्हें स्पन किया जाता है जिसकी वजह से ये knit करके कोई भी फैब्रिक बनाया जाता है through the help of fibers. So basically they are a form of textiles and they form textile building blocks of textiles. So there are different types of fibers. Natural fibers are there, and then synthetic fibers. Natural fibers, the fibers that are obtained from natural sources like plants and animals से जो हमें मिलते हैं. इसका एग्जाम्पल है प्लांट का कॉटन फाइबर, ये कॉटन क्लोथ जो होता है, जूट, हेम, फ्लैक्स. देन एनिमल फाइबर्स में वी गेट सिल्क, सिल्क फ्रॉम सिल्कवॉर्म, एंड देन वूल फ्रॉम शीप, देन मोहेयर, ऐसे करके. So ये है natural fibers, and then synthetic fibers are man-made fibers. They are basically artificial ones, and they are produced from chemical substances. And because synthetic fibers they are also called artificial fibers. Example है इसके जैसे कि nylon, polyester, acrylic, rayon. Okay, now what is the comparison? What is the difference between these natural and synthetic fibers? So natural fibers, first of all, we have already discussed that they are obtained from natural sources like plants and animals. Synthetic fibers, they are made from petrochemicals. Then characteristics. Natural fibers, they are biodegradable. They're comfortable. They have good absorbency, while the synthetic fibers they are durable, they are resistant to wrinkles and shrinkage. तो मतलब जो artificial वाले होंगे उसमें shrinkage नहीं आएगी ज़्यादा, and they are often breathable as compared to the natural ones. The natural fibers they are used in clothing, household items, then to make towels, bed sheets, then industrial products. While synthetic fibers they are used in sportswear, outdoor clothing, upholstery, and various they are like various industrial applications of synthetic fibers. Now, what is the importance of fibers? So fibers are used in everyday use. May we use fibers daily use may be used to wear clothes of different fabrics. So yeah, that's one of the uses. Then ropes, those ropes are made up of fiber. Then household textiles. Economic impact is also there. Fiber production and textile industry they provide employment and contribute significantly to the economy. Then environmental considerations are there. The choice of fiber is very important because it affects the environment. Sustainability as natural fibers, because natural fibers they are biodegradable, and synthetic fibers they can contribute to pollution. So in terms of environmental sustainability, natural fibers are much much more better. Like yeah, they're like better. Natural fibers. Now let's learn specifically about natural fibers first. So they are obtained from plants and animals. They have been used by humans for thousands of years to make fabrics and other materials. Example plant fibers के जैसे cotton है. Cotton का source है it is derived from cotton plant. It is soft, breathable, absorbent, widely used in making clothes, especially for summer wear. Summer में cotton पहनना चाहिए, as well as bed sheets, towels, various other textiles. Then jute. Jute is extracted. It is extracted from the stem of jute plant, and jute is strong, coarse, and biodegradable as compared to cotton. And then uses commonly it is used in making burlap sacks and ropes. Ropes are made up of jute. Mats, eco-friendly shopping bags जो होते हैं वो जूट के होते हैं. एग्जाम्पल्स बहुत सारे हैं वैसे नेशनल फाइबर्स के, दो और पढ़ लेते हैं. हेम्प. तो हेम्प जो है इट इज नोन फॉर इट्स स्ट्रेंथ एंड ड्यूरेबिलिटी. It is used in ropes, clothing, and industrial textile.
Then flax is used to make linen, which is strong, absorbent, and cool to wear. It is suitable for summer clothing and home textile. Then animal fiber. In animal fiber, we have wool. The source of wool is it is obtained from the fleece of sheep. So sheep say cattle, it's a wool बनता है basically. And its characteristics are it's warm, insulating, and resilient. Uses it's ideal for winter clothing, blankets, carpets due to its warmth and comfort. Then silk. Silk is produced by silkworms when they spin in their cocoons. So that's the way to produce silk. And the characteristics, silk is smooth. We all know silky material is like it's also like quite expensive. Lustrous, strong. Uses है कि luxury clothing के लिए silk होता है. Silk के कपड़े, then sarees, ties, and other accessories. Then prized for its sheen and texture क्योंकि इसका texture बहुत smooth और shiny होता है. अदर एग्जाम्पल्स है मोहेर तो इट कम्स फ्रॉम अंगोरा गोट्स एक तरीके की गोट्स होती है व्हिच इज नोन फॉर इट्स सॉफ्ट एंड लस्टर सो इट इज यूज्ड इन हाई क्वालिटी क्लोथिंग एंड टेक्सटाइल्स then Kashmir derived from Kashmir goats extremely if I'm like pronouncing it right Sana come here hey son oh my god she's not even listening so okay if I'm like pronouncing it wrong then let me correct so it's derived from Kashmir goats. इसको pronounce कर सकती हो? ये ऐसे चमी आ रही. Okay, just mention Kashmir. Kashmir. ये वही है ना जो कश्मीर में होता है वो वाला क्लोथ. इसको ये बोलते हैं Kashmir. Anyway, so इसको comment में अगर किसी को इसकी अच्छी pronunciation पता है अभी हम Kashmir बोल रहे हैं. Extremely soft and fine है ये and it is used in premium sweaters, shawls and scarves. Then advantages. नेचुरल फाइबर्स के बहुत एडवांटेजेस है कंफर्ट है सबसे पहला तो बहुत ही कंफर्टेबल होता है ब्रीदेबल होता है और जैसे कि मैंने बोला मॉइस्चर को एब्जॉर्ब कर लेते हैं बायोडिग्रेडेबल होते हैं एनवायरमेंट फ्रेंडली होते हैं आराम से डिकम्पोज हो जाते हैं देन रेन्यूएबल है कि सोर्स फ्रॉम प्लांट्स एंड एनिमल्स दैट कैन बी रिप्लेनिश्ड ओके सो ये हम दोबारा से लाइक वी कैन हैव इट हाँ कैशमेर ओह दैट वाज द प्रोनाउंसिएशन ऑफ दैट वाज कैशमेर okay, the summary है कि natural fibers sourced from plants and animals it play a crucial role in our daily life due to their comfort, biodegradability, and renewable nature. The importance है कि if we understand the properties of these natural fibers, then it can help us make informed choices about the textile we use. Synthetic fibers. Now let's study about synthetic fibers in detail. So they are made from chemicals and which are often called petrochemicals. They're designed to have properties that meet specific needs and they are often used as an alternative to natural fibers. जब natural fibers नहीं होते उसका alternative बनाते हैं ये synthetic fibers को. And कुछ examples पढ़ लेते हैं जैसे कि नायलन नायलन जो है काफी स्ट्रॉन्ग होता है इलास्टिक होता है बहुत ही लाइट वेट होता है एंड इट इज रेजिस्टेंट टू अब्रेजन इट इज यूज्ड इन मेकिंग ऑजरी swimwears ropes parachutes and various industrial products then polyester is durable it is resistant to shrinking and stretching then quick drying and easy to wash widely used in clothing home furnishings like curtains and bedsheet and as a blend with natural fibers to enhance their properties then Arclic. Characteristic is कि soft है, lightweight है, warm है, often used as a wool substitute. Commonly used in sweaters, blankets, and sportswear due to its wool-like feel. Last but not the least, we have rayon. Rayon is versatile, absorbent, and can mimic the feel of natural fibers like cotton and silk. So yeah, it's like a doppelganger of cotton and silk. Then uses it is used in clothing, home textiles, and medical supplies like bandages जो बनती है वो रेयन की होती है. Advantages अब synthetic fibers की क्या advantages है? Durability सबसे बड़ा है कि they are generally more durable and long lasting compared to natural fibers. They're cost effective. That means they're often cheaper to produce and purchase. Low maintenance. It's resistant to wrinkles, shrinking and stretching. Easy to care for. Variety of uses are that it can be engineered for specific applications, making them very versatile. Then disadvantages है कि नॉन बायोडिग्रेडेबल है पोल्यूशन कॉज करता है एनवायरमेंट फ्रेंडली बिल्कुल भी नहीं है लेस ब्रीदेबल होता है कंपेयर टू नेचुरल फाइबर्स सो इट्स नॉट it's not very comfortable to wear especially in hot weather
एंड पोटेंशियल एलर्जीज, कुछ लोगों को इसकी एलर्जी रहती है, स्किन एलर्जीज हो जाती है टू सर्टेन सिंथेटिक मटेरियल से होती है, तो एक ये भी चीज है। देन कंपैरिजन विद नेचुरल फाइबर्स, आई थिंक वी हैव ऑलरेडी नो, ओके अगेन कंपैरिजन। तो कंपैरिजन बेसिकली वैसे हम कर चुके हैं पहले, बट स्टिल एक बार रिवाइज कर लेते हैं। नेचुरल फाइबर्स, दे आर कंफर्टेबल, बायोडिग्रेडेबल एंड सोर्स फ्रॉम नेचर, व्हाइल सिंथेटिक फाइबर्स ड्यूरेबल, कॉस्ट इफेक्टिव, लो मेंटेनेंस बट लेस इको फ्रेंडली। सो ये थोड़े से डिफरेंसेस हैं इन दोनों के बीच में। एंड कंक्लूजन ये रहता है कि जो सिंथेटिक फाइबर्स होते हैं, दे मेड फ्रॉम पेट्रोकेमिकल्स, ड्यूरेबिलिटी है, वर्सेटिलिटी है, बट एनवायरमेंटल चैलेंजेस पोज करते हैं। सो वाइल इसका की टेकअवे है कि वाइल synthetic fibers provide practical benefits, their environmental impact should be considered when choosing textiles. So अब हम इंडिविजुअली, ये जो इंडिविजुअली हमारे फाइबर्स हैं, कुछ थोड़े से उनको हम और डिटेल में पढ़ेंगे जो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे कि कॉटन। Cotton is one of the widely used natural fibers, and it is known for its softness, breathability, and versatility. The journey from cotton plant to fabric involves several steps. So, कैसे cotton processing होती है वो पढ़ते हैं अब हम। ग्रोइंग कॉटन प्लांट्स, तो सबसे पहले कॉटन प्लांट्स को ग्रो किया जाता है, कल्टीवेट किया जाता है। कॉटन प्लांट्स दे आर ग्रोन इन वार्म क्लाइमेट्स विद एडिकेट रेनफॉल और इरिगेशन। तो वार्म क्लाइमेट्स में कॉटन को ग्रो किया जाता है, बहुत ही एडिकेट इसकी रेनफॉल रहती है, मतलब ऐसे इसका एनवायरमेंट होता है। फिर इसको टाइम लगता है 5 to 6 months फॉर कॉटन प्लांट्स टू ग्रो टू मैच्योर एंड प्रोड्यूस कॉटन बॉल्स। देन सेकंड इज हार्वेस्टिंग कॉटन बॉल्स। अब जो कॉटन बॉल्स प्रोड्यूस हो गए, हार्वेस्ट कैसे करना होता है? दे आर हार्वेस्टेड ईदर बाय हैंड or by machines when they burst open to reveal the fluffy cotton fibers. Then time frame harvesting typically occurs in late summer to early autumn. So इस time पे इनकी harvesting होती है। Ginning. Okay, so ginning is the process of separating cotton fibers from the seeds. तो गिनिंग क्या प्रोसेस है? ये अच्छी डेफिनेशन है, ये आ भी सकती है, सर की शॉर्ट डेफिनेशन, व्हाट इज गिनिंग? So it's basically separation of cotton fibers from the seeds. And a cotton gin is used to efficiently perform this task. एक मशीन यूज की जाती है जिससे प्रोड्यूस क्लीन और सीड फ्री कॉटन आप प्रोड्यूस कर सकते हैं, जिसे हम कहते हैं कॉटन गिन। Then spinning, conversion to yarn. Clean, अब जो cotton fibers, clean cotton fibers हमारे पास आ गई है, they are then carded and combed to align them, and subsequently they are spun into yarn using spinning machines की help से इन्हें yarn में बनाया जाता है. And types of yarn, it can vary on thickness and strength depending on its intended use. Then weaving and knitting. Fabric formation. The spun yarn is woved or knitted into fabric using looms or knitting machines. Types of fabric. Cotton fabric can be woven into various types like plain weave, twill, and satin, or knitted into materials like jersey. So ये types है fabric के. Now finishing process होते हैं इसके कुछ, जैसे dyeing. The fabric is dyed in various colors using different type. अब dye भी नहीं किया जाता है, अलग अलग टेक्निक्स के हेल्प से, डाइंग टेक्निक्स के हेल्प से हम जो फैब्रिक है उसे डाई कर देते हैं। देन प्रिंटिंग। प्रिंटिंग में क्या होता है? पैटर्न्स एंड डिजाइन्स दे आर प्रिंटेड ऑन द फैब्रिक। फिनिशिंग। The fabric undergoes several finishing processes to enhance its texture, appearance, and performance, such as bleaching, softening, and wrinkle resistance treatments. Uses of cotton fabric. Clothing, t-shirts, dresses, jeans, underwear, and baby clothes, इनसे cotton के बनते हैं ये सब चीजें. Then home textiles, bed sheets, pillowcases, towels, curtains. Industrial products में it is used in making medical supplies like bandages and industrial fabrics. They are made up of cotton. So summary है कि the journey of cotton from plant to fabric involves several crucial steps, including इसके crucial steps पता होने चाहिए, जैसे growing, harvesting, ginning, spinning, and weaving or knitting. Key takeaways: understanding this process helps us appreciate the effort involved in producing the cotton textile we use daily. Next is jute. Jute is again a very important fabric. It's strong, coarse natural fiber obtained from the stems of jute plants, and it is primarily used for making ropes, sacks, and other durable products. So steps in jute के processing में क्या steps होते हैं? सबसे पहले cultivation. इनकी conditions, growing conditions क्या होती है? Warm climate में, warm humid climate चाहिए होता है with बहुत सारी plenty of rainfall, and it is typical in countries like India or Bangladesh. It takes about 4 to 6 months for jute plants to mature. Then harvesting jute stems. तो jute की stems के harvest time होना चाहिए. They are harvested when the plants are at the flowering stage.
Method है कि the plants are cut close to the ground, bundled together, and left in the field for a few days to allow the leaves to fall off. Retting. Now, retting is a very important process. It is a process of soaking jute stems in water to loosen the fibers. ठीक है, so इसको कहते हैं retting. ताकि उसका जो fiber होता है ना वो lose हो जाए. Now, types of retting. There are different methods such as stem retting and ribbon retting. Duration at this process can take 2 to 3 weeks depending on water temperature and quality. Then stripping. Stripping means extraction of fibers. After retting, the jute fibers are separated from the stem by hand in a process called stripping. जब ये जूट फाइबर सेपरेट हो जाता है स्टेम से निकाल देते हैं फिर हाथ की हेल्प से ही उन्हें स्ट्रिप कर लिया जाता है फिर द एक्सट्रैक्टेड फाइबर्स आर वॉश्ड एंड देन ड्राइड इन द सन उन्हें सन में से सुखाया जाता है उसके बाद स्पिनिंग होती है स्पिनिंग का सेम प्रोसेस है कि कन्वर्जन टू यार्न यार्न के अंदर से कन्वर्ट करना वो जो लंबी स्ट्रिप्स होती है उन्हें से मशीन की हेल्प से converted into yarn. The dried jute fibers are spun into yarn using spinning machines. Yarn के types होते हैं. The yarn can be of different thickness and strength depending on its intended use. Weaving. Okay, so weaving basically the fabric formation. The jute yarn is woven into fabric using looms. Types of jute fabric. Common types include hessian, sacking, and canvas. Finishing process. Bleaching and dyeing. Jute fabric can be bleached and dyed to enhance its appearance. Then printing. Patterns and designs can be printed onto the fabric. Then finishing, additional treatments are there. They can be applied to improve the texture, strength and usability of the jute fabric. The uses of jute fabric. अब jute fabric किन चीज़ों में ज़्यादा important होता है? Bags होते हैं jute के. Eco-friendly bags, shopping bags, gunny bags, tote bags. ये सब jute के बनते हैं. Then ropes and twines, strong and durable, used in agriculture and industry. Home textiles, which are used in making like curtains, carpets, rugs. Then there are industrial applications also used in making geotextiles for soil erosion control and as packing material for linoleum. So conclusion है कि the process of transforming jute from plant to fabric involves several steps including cultivation, harvesting, retting, stripping, spinning, and weaving. So my key takeaway is jute is an eco-friendly fiber and it is versatile and used in various products due to its strength and durability. Next is wool and we're going to be like reading about wool now. Yeah, so wool from sheep to fabric. As we all know, wool is a natural fiber and it is obtained from the fleece of sheep and other animals like goats and rabbits. So it is known for its warmth, softness, and elasticity, which is making it ideal for winter clothing. Winter में हम wool पहनते हैं, we all know. So wool processing की कुछ steps है. सबसे पहले तो rearing sheep, okay? तो sheep farming होती है, जिसमें क्या होता है? Sheep को farm में raise किया जाता है, where they provided with food, water, and shelter. Then different breeds of sheep produce different types of wool, such as merino, which is known for its fine quality. Fine quality wool अगर आपको चाहिए तो merino sheep से मिलता है. And then the process is shearing. Shearing is the process of cutting the fleece of the sheep. Okay, so उसका वो पूरा fleece निकालने का process को shearing कहते हैं. Typically done once a year, usually in the spring में की जाती है ये एक साल में एक बार कर दिया जाता है. Then scouring. Scouring means cleaning. The sheared wool, also known as raw wool, it is dirty and greasy. And scouring involves washing the wool in hot water and detergent to remove grease, dirt, and impurities. तो स्काउरिंग में सबसे पहले तो क्लीनिंग आता है वो जो होती है जब हम निकालते हैं शीप में से वो डर्टी होती है काफ़ी ग्रीसी होती है तो उसे धोना डिटर्जेंट में डाल के ताकि सारा इम्प्योरिटी रिमूव हो जाए फिर लार्ज मशीन्स यूज़ की जाती है ताकि वो वॉश करे उसे और ड्राई करे वूल को देन नेक्स्ट स्टेप इज सॉर्टिंग ग्रेडिंग सॉर्टिंग में आता है ग्रेडिंग द क्लीन वूल इज सॉर्टेड एंड ग्रेडेड बेस्ड ऑन फाइबर लेंथ फाइननेस एंड कलर उसका देखा जाता है फिर डिफरेंट ग्रेड्स दे आर यूज्ड फॉर वेरियस प्रोडक्ट्स with the finest wool reserved for clothing. Then carding, aligning fibers. Carding involves brushing the wool to line the fibers and remove any remaining impurities. Then machines like carding machines are used to produce long, continuous strands of wool called slivers. Next step is spinning. Making yarn. The slivers are spun into yarn using spinning machines, and the types of yarn and the thickness and twist of the yarn can vary depending on its intended use. Weaving and knitting.
fabric formation. The yarn is woven or knitted into fabric using looms or knitting machines. फिर उसे knitting machines में डाला जाता है fabric को, yarn को. And types of fabric है कि wool fabric, they can be woven into materials like tweed, flannel, worsted, or knitted into products like sweaters and scarves. Next is finishing process. अब dyeing, wool में भी क्या होता है कि wool fabric can be dyed in various colors. Wooling है a finishing process that involves washing and shrinking the fabric to make it denser and more compact. So that's a process which is used in wool and it's called fulling. Pressing, wool fabric is pressed to improve its appearance and feel. उसे press किया जाता है ताकि उसकी appearance और feel अच्छी हो जाए. Uses भी बहुत है इसकी, clothing में होता है sweaters, coats, suits, scarves and hats. Then home textiles, blankets बनाने में, carpets, upholstery. Then industrial application है कि used in insulation, soundproofing materials. The journey of wool from sheep to fabric involves several steps, including shearing, scouring, sorting, carding, spinning, and weaving and knitting. So my key takeaway is wool is versatile and valuable fiber known for its warmth and comfort. Widely, it is used in various applications. Silk. Next is silk. So from cocoon to fiber fabric. Uh, okay, I'll take a break. Should we divide this video in like two parts? I think we should divide it into two parts. Should I complete it here? Okay, I'll just take a break for like some time. Okay, so we were on silk. So silk is a luxurious natural fiber and it is produced from silkworms. It is renowned for its smooth texture, luster, and strength, making it a prized material for fine garments and textiles. Luxurious, काफी luxurious fabric है ये. और स्टेप्स होता है सिल्क प्रोसेस कैसे होता है. तो सबसे पहले तो सिल्क वॉर्म को रेयर किया जाता है. ओके, रेयरिंग सिल्क वॉर्म, सिल्क फार्म्स होते हैं जहाँ पे सिल्क वॉर्म दे आर रेज्ड इन कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट्स ऑन फार्म्स. Then they are fed mulberry leaves उन्हें खिलाई जाती है which are crucial for their growth. Then spinning of cocoon. Cocoon formation. When silkworm mature, they spin cocoons from their saliva which hardens to form silk fibers. And the time frame is the process of spinning a cocoon. It takes about 2 to 3 days. Then boiling cocoon. Softening the cocoon. The harvested cocoon, they are boiled to kill the pupae and soften the silk fibers. Then the purpose क्या है इसका? This helps in unwinding the long silk threads को unwind खोलने का process है ये. Then reeling, unwinding silk. The softened silk cocoons जो है हमारे पास, they are unwound to extract long silk fibers in a process called reeling. Machines है कि reeling is done using special machines that help maintain the continuity of the silk thread. Then throwing. Throwing में strengthening आ गया. मतलब the silk thread, they are twisted together to form a stronger yarn in a process called throwing. So there are different types of yarn, different levels of twisting produce different types of silk yarns which are like suitable for various uses. Weaving, fabric formation. The silk yarn is woven into fabric using loops. Types of silk fabrics. Silk can be woven into various luxury fabrics like satin, chiffon, taffeta, brocade. So these are the types of silk fabric. There are also some finishing process, dyeing. Silk fabric, it is dyed in a wide range of vibrant colors. Mein silk fabric ko we can dye. Then printing, patterns and designs can be printed on the silk fabric. Finishing, additional treatments होते हैं जैसे कि softening and texturing enhance the feel and appearance of the silk fiber. Uses है clothing में high end garments बनाए जाते हैं, saris, dresses, ties, scarves. Then home textiles utilized in making luxurious bed linens, curtains, upholstery. There are also some special applications employed in medical sutures, parachutes, artwork due to its strength and fine texture. So conclusion is the transformation of silk from cocoon to fabric involves meticulous steps including silkworm को rear करते हैं, then spinning cocoons, boiling, reeling, throwing and weaving. So the key takeaway is silk is a highly valued fiber which is known for its beauty and strength, and its production is an intricate process that highlights the silk and craftsmanship involved. Now comparison. Okay, if we compare the natural and synthetic fibers once again, um, why we are comparing it? We have already read it. Okay, that's for you revision. Please revise it. दोनों में comparison यही है कि वो natural, both they have unique properties होती हैं that make them suitable for different applications. So natural fibers जो है sources है, इसमें plants animals हो जाते हैं. Plant में cotton, jute, flax और animals में wool और silk.
कैरेक्टरिस्टिक्स इसकी याद रखिए कि बायोडिग्रेडेबल नेचुरल फाइबर्स होते हैं, कंफर्टेबल एंड रिन्यूएबल। देन यूजेस है क्लोथिंग में, होम टेक्सटाइल में, इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स। सिंथेटिक फाइबर्स का सोर्स होता है पेट्रोकेमिकल्स। कैरेक्टरिस्टिक्स होते हैं दे आर ड्यूरेबल, दैट मींस इट्स रेजिस्टेंट टू वेयर एंड टेयर, लो मेंटेनेंस है, आराम से वॉश कर सकते हैं, क्विक ड्राई हो जाएगी, कॉस्ट इफेक्टिव है, चीपर होते हैं। यूजेस इसके क्लोथिंग में है, होम टेक्सटाइल्स में है, इंडस्ट्रियल एप्लीकेशंस आते हैं। ओके, सो एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस, डिफरेंस बिटवीन, अब इनके भी एडवांटेजेस डिसएडवांटेजेस है कि एडवांटेजेस नेचुरल फाइबर्स के एनवायरमेंटल फ्रेंडली है, वेरी कंफर्टेबल टू वेयर है, ये मॉइस्चर एब्जॉर्ब कर लेता है, गुड मॉइस्चर एब्जॉर्प्शन है। डिसएडवांटेज है कि श्रिंक हो जाते हैं इजीली, ज़्यादा थोड़े एक्सपेंसिव होते हैं नेचुरल फाइबर्स है ना, देन लिमिटेड ड्यूरेबिलिटी है कंपेयर टू सिंथेटिक फाइबर। while on the other hand synthetic fibers के advantages हैं कि ये strong and durable होते हैं, shrinking नहीं होती इसमें ज़्यादा, they are versatile and customizable, while इसके कुछ disadvantages हैं, pollution फैलाते हैं, non biodegradable, environmental impact बहुत ज़्यादा है, can be they can be less comfortable and potential allergens for some people। एनवायरमेंटल इम्पैक्ट है नेचुरल फाइबर्स का कि बायोडिग्रेडेबल है और रिन्यूएबल है, ये पॉजिटिव इम्पैक्ट है। देन चैलेंजेस इसमें है कि इट रिक्वायर्स लैंड, वाटर एंड मे इन्वॉल्व पेस्टिसाइड आल्सो। वह सिंथेटिक फाइबर्स में नेगेटिव इम्पैक्ट है कि नॉन बायोडिग्रेडेबल होता है एंड पोल्यूशन फैलाता है। देन बेनिफिट्स है कि लेस एग्रीकल्चर रिसोर्सेज यहाँ पे चाहिए होते हैं। समरी है कि बोथ नेचुरल एंड आर्टिफिशियल दे हैव देयर ओन स्ट्रेंथ एंड वीकनेसेस। Natural fibers, they are eco-friendly and comfortable, while synthetic fibers, they offer durability and cost effectiveness. Key takeaway है कि choosing the right fiber depend on the specific needs and environmental consideration. अगर if you understand the properties and impacts of each type, then it will help making suitable, sustainable choices. Then applications and uses of fibers. So both of these fibers, they're integral to our daily lives and they're like a lot of applications because of their unique properties. एप्लीकेशंस नेचुरल फाइबर्स की पड़ते हैं, क्लोथिंग, ठीक है, कॉटन की जैसे टी शर्ट्स है, जीन्स है, अंडरवेयर है, देन वुल का स्वेटर्स है, कोट्स है, सॉक्स बनते हैं, सिल्क की साड़ीज होती है, टाइज होती है, इवनिंग गाउन्स बनते हैं। वैसे ही होम टेक्सटाइल्स में कॉटन की बेडशीट्स आ गई, पिलो केसेस, टॉवल्स, जूट में रग्स, कर्टेन्स, इको फ्रेंडली बैग्स बनते हैं जूट के, देन वुल का ब्लैंकेट होता है, कारपेट एंड देन अपहोल्स्ट्री। इंडस्ट्रियल यूजेस भी होता है जैसे जूट का है, सैक्स, रोप्स, जियो टेक्सटाइल्स। कॉटन में मेडिकल सप्लाईज आ गई जैसे बैंडेजेस, इम्पोर्टेंट सोप्स, देन फ्लैक्स में लिंसीड ऑयल प्रोडक्शन एंड पेपर मैन्युफैक्चरिंग। एप्लीकेशंस ऑफ सिंथेटिक फाइबर्स, इसमें आ गया क्लोथिंग में नायलॉन, नायलॉन का एक्टिव वेयर होता है, स्विम वेयर या हॉजरी, पॉलिएस्टर की शर्ट्स होती है, जैकेट्स होती है, स्पोर्ट्स वेयर होता है, देन एक्राइलिक में स्वेटर्स हैं, शॉल्स हैं, ब्लैंकेट्स हैं। होम टेक्सटाइल्स में भी आप पॉलिएस्टर, इसमें कर्टन्स आ गया, बेड स्प्रेड्स आ गया, अपहोल्स्ट्री आ गया, नाइलन कारपेट्स, रग्स, सीट कवर्स, एक्राइलिक में थ्रोज, कुशन, कवर्स। Then industrial uses are nylon के हैं, ropes, fishing nets, automotive textiles, conveyor belts, tire cords, safety belts, polyester की बनती है, then rayon की, rayon से surgical products होते हैं, वो rayon के होते हैं, diapers, photographic film, सब rayon के बनते हैं। तो ये कुछ applications हैं, there are like some special applications also, जैसे natural fibers की है, silk, parachute, surgical sutures, luxury bedding, then wool से insulation materials बनता है, sound proofing होती है, then synthetic fibers में Kevlar है, so उससे bullet proof vest बनती है, then protective gear बनते हैं। फिर हमारे पास पैंडिक्स आ गया, उसमें इलास्टिक गारमेंट, स्पोर्ट्स वेयर बनता है उससे, कार्बन फाइबर से एरोस्पेस कंपोनेंट्स बनता है एंड हाई परफॉर्मेंस स्पोर्ट इक्विपमेंट। एडवांटेजेस इन वेरियस फील्ड्स, सो बहुत सारी फील्ड्स हैं जिसमें इनके एडवांटेजेस भी है, जैसे कि टेक्सटाइल्स एंड फैशन। Fibers, they enable the creation of diverse, comfortable, and stylish garments. Healthcare में cotton and rayon, they're crucial for making hygienic medical supplies. In agriculture में we have jute and hemp fibers, which are eco-friendly farming practices. Then industry में synthetic fibers provide durable materials for heavy-duty applications. Conclusion is the versatility of fibers, both natural and synthetic. It makes them indispensable in numerous applications, from everyday clothing to specialized industrial products. So the key takeaway is understanding the wide range of uses and advantages of different fibers. It helps in appreciating their importance and making informed choices in their application.
Environmental impact of fibers. As we have already discussed, the production and disposable of fibers, whether natural or synthetic, it can have significant environmental applications. So, क्या होती है? नेचुरल फाइबर्स की पहले पढ़ते हैं कि बायोडिग्रेडेबिलिटी. Natural fibers जैसे कि cotton, jute, wool, they are biodegradable, means they can decompose naturally without causing long term harm to environment. में ज़्यादा इनका harm नहीं होता. However, long scale अगर cultivation हो गया तो it may lead to deforestation, habitat loss and soil degradation. ठीक है, क्योंकि ये natural fibers है तो plants वगैरह का loss होएगा. But इनका as environment में कोई ऐसा pollution नहीं होता इससे. Water and land use. Natural fibers generally require less energy intensive processes compared to synthetics. ठीक है, तो इसमें ज़्यादा एनर्जी की ज़रूरत नहीं होती जैसे कि वाटर लैंड वगैरह की. डिसएडवांटेज ये है कि कॉटन कल्टीवेशन, फॉर एग्जांपल जो कॉटन कल्टीवेशन है वो बहुत वाटर इंटेंसिव है एंड इट में लीड टू वाटर स्कैसिटी इन रीजन्स विद लिमिटेड वाटर रिसोर्सेज. तो जहाँ पे पानी की कमी हो जाएगी वहाँ पे ये नहीं हो पाएगा कॉटन कल्टीवेशन, और जहाँ पे कॉटन कल्टीवेशन बहुत ज़्यादा है वहाँ पानी की कमी हो सकती है. So chemical usage में है कि advantages and natural fibers typically involve fewer chemicals in their production process because they are naturally originating, so they don't need chemicals. While disadvantages है कि pesticides and fertilizers which are used in conventional farming practices, it can pollute soil and waterways, harming ecosystem and human health. Okay, so the environmental impact of synthetic fibers. So synthetic fibers, because they are non-biodegradable, तो इसका disadvantage है कि जैसे कि polyester है, nylon है, they're non-biodegradable, meaning they persist in the environment for hundred of years, contributing to pollution and microplastic contamination होता है इससे. Then resource extraction. Production of synthetic fibers requires extraction of fossil fuels and other non-renewable resources, leading to habitat destruction, air and water pollution, and greenhouse gas emissions. Chemical pollution में है कि synthetic fiber production involves the use of toxic chemicals, including dyes, solvents, and finishing agents, which can leach into the environment during manufacturing and disposal. So now promoting sustainable practices. कुछ sustainable practices होती है जैसे कि reduce, reuse, recycle. RRR. So encourage consumers to choose natural fibers where possible and to recycle clothing and textiles to reduce waste. So ये encourage करते हैं कि आप natural fibers को use करें, artificial या synthetic fibers को ना use करें because they are and not environmental friendly. Second is support sustainable farming. Promote organic and regenerative farming practices for natural fibers to minimize chemical usage and environmental impact. Okay. Then third is innovation and research. Invest in research and development of sustainable alternatives to traditional fibers such as bio-based and recycled materials. ये तीन promoting एक sustainable practices है जो maintain करनी चाहिए. Then conclusion है कि fibers के जो environmental impact वो डिपेंड करता है प्रोडक्शन मेथड क्या है, देन रिसोर्स कौन सा यूज किया जा रहा है, फिर उसे किस तरीके से डिस्पोजल उसका हो रहा है. तो अगर हम सस्टेनेबल प्रैक्टिसेस को परफॉर्म करेंगे टेक्सटाइल इंडस्ट्री में तो ये इट विल हेल्प मिनिमाइज एनवायरमेंटल हार्म एंड प्रिजर्व नेचुरल रिसोर्सेज फॉर फ्यूचर जनरेशंस. So the key takeaway from this is by making informed choices and supporting sustainable initiatives, we can mitigate the environmental impact of fibers and work towards a more eco-friendly textile industry. The future of fibers in the textile industry is marked by sustainability, innovation, and technology driven advancement. From sustainable materials to smart textiles and nanotechnology, these trends are reshaping the way we produce and use textiles. Key takeaway is by embracing these trends and fostering collaboration between industry, academia, and research institutions, we can create a more sustainable and technology, technologically advanced textile ecosystem for the future. Oh my god, sorry, my just गला मेरा थक गया है पढ़ाते पढ़ाते. खैर फाइनली जस्ट एंडेड द चैप्टर हैज एंडेड. तो बेसिक चैप्टर है वैसे तो. फाइबर्स के बारे में पता कर लीजिएगा, थोड़ा नेचुरल फाइबर्स और आर्टिफिशियल फाइबर्स के एग्जांपल्स, थोड़ा डीप में कॉटन और जूट और सिल्क की प्रोसेसिंग वगैरह. तो चैप्टर फिनिश हो गया है. कुछ क्वेश्चंस आई बी आस्किंग, आप कमेंट में प्लीज जवाब दीजिएगा इसका. और पूरा अगर आपने चैप्टर पढ़ा होगा तो आपको अब अच्छे से ये यू कैन जस्ट एक्सप्लेन दिस चैप्टर इजीली. सो क्वेश्चन इज व्हाट आर सम एग्जांपल्स ऑफ नेचुरल फाइबर्स.
Next is, how do synthetic fibers differ from natural fibers? Third is, why is understanding the process from fiber to fabric important? Fourth is, what role do fibers play in the textile industry? Fifth is, what factors should be considered when choosing between natural and synthetic fibers? Last, how can consumers make more sustainable choices regarding fibers? That was all. Thank you so much for watching the lecture. I hope you all like it. Please, share your good comments and please share it with anyone concerned who can get help. So yeah, I'll be back with the chapter 4 in my next video. So make sure you have pressed that notification bell so that you can get notification when I'll be uploading the next lecture. So yeah, thank you so much. Bye bye and happy learning.